na ako'y nakita nga mananap mga ka-idol. Okay ni siya nga mananap mga ka-idol. Talagsa ra gid nimo ni siya makita. O dire lang nimo ni siya makita sa bukid. Pasagara ako makita diri sa bukid mga ka-idol, color brown. Kini siya color green na. Base na patay lain makita diri nga color. Makuyaw na yun ni. Ang lawas niya ni mga ka-idol, homo kayo. Katong isa ka klase ani, katong color brown, gahi ang lawas adto og daghan tunok, kuyaw to mahawiran nimo. Kay digid ka kabantay nga naa to siya nga mananap, kay ang color adto o color sa laya nga kahoy napareha lang. Kay sige na ko kahawid adto, kay di man ato mabantayan. Medyo man siya hapdos pero pagkatad taod medyo siya katol-katol. O kini siya nga mananap mga ka-idol nga ako nakita karon. Wala na ko kailaan so amping-amping na lang ta.